Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Summa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Musidɓe julɓe, mi salmini on salminaangol Islam. Mi landike si hiɗon e jam, onon e ɓeynguureeji mon, Allah tawara hiɗon e jam, Allahumma amin. Haray min miɗo e jam e ɓeynguure an nden, masha Allah, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Haray ko nasiha, Pullo Fuuta wi'i, ko naange yaltunge woo liilante. Ko nawnaare fewndiinde woo ñawndete. Ko ko feƴƴi kon fillitete. Haray hino woodi ɓe tawata sonnaaɓe wonaaɓe e acceede ka men. Hara moodi maɓɓe hino yalti ɗaɓɓugol nguure fii yo ɓe heɓu ka ɓe wona, ɓe heɓa ka ɓe surroo. Hara rewɓe ɓen hino jokkondirde e worɓe jananɓe. Ko ɓuri hulɓinaade kon, no woodi e maɓɓe hara ko moorotooɓe mees. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɓe huɗi kala sonnaajo tokkayɗo maa tokkanteeɗo. Nelaaɗo huɗi kala debbo moorotooɗo mees, yo a anndu fewndo ko Nelaaɗo huɗi kala debbo moorotooɗo mees, a naadii ton hoore maa, illa on tigi tuuba, illa on tigi taƴa meesji ɗin, illa on tigi acca mooragol. Hannde hino woodi rewɓe buy ɓe tawata moodi maɓɓe no aventure, hara moodi maɓɓe no yanngaade, naɓana ɓe dépense, tawa kamɓe ko ɓe woni e récompensude moodiɓɓe maɓɓe ɓen, ko ƴettugol hoore maɓɓe, yaha jonna njaatigiiɓe maɓɓe ɓen, ya subhanallah. Woɓɓe e maɓɓe non hara ko tiggaaɓe. Woɓɓe e maɓɓe hara ko tiggaaɓe. Subhanallah. Yo Allah subhanahu wa ta'ala surru en aduna e laakhira. Woɓɓe e maɓɓe hara ɓe fotoday e njaatigiiɓe maɓɓe ɓen, ɓe pibliya ɗum ka Facebook. Si moodi maɓɓe yi'ii ɗum, wowlanii ɓe, ɓe jaaboo moodi maɓɓe, ɓe tewi. Si moodi maɓɓe wi'ii yo ɓe accu mooragol mees, ɓe wi'a ɓe sali. Sifa ɓen worɓe ɗon, ko honɗum woni lekki maɓɓe kin? Ko yo ɓe jombu goɗɗo goo, ɓe ɓeydita e on ɗon. Sabu si a haɗii debbo maa ko Alla harmini, o salike. Si Alla waɗii on jiidodi, karamokoojo hay gooto wi'ataa mo yo a accitu ɓeyngu maa, kono solution goo hino woodi. Tiggu goɗɗo goo. Debbo ko debbo piyirtee. Si tawii non wonii debbo maa on hino ɗofti, o moorotaako mees, o alaa e njaatagol, hiɗa foti depansude mo, holtina mo, ñawnda mo, honna mo. Ammaa si debbo wonii jokkoowo worɓe jananɓe, yo o hulu wata o heɓu ndee nawnaare hulɓiniinde. Ya subhanallah. Ko honno debbo huloowo Alla wakkilotoo ɓornagol paɗe mum, nodda gorko janano, naata ka suudu on, feƴƴa ɓaawo on, waɗida e on ko waɗidata e moodi mum kon? Enee an e on gorko, on yahii ka labtaane, on waɗii dépistage, hiɗa anndi on so alaa ñaw. Ko ɗum waɗi hannde ka aduna on fewndii ɗoo, ko nasiha. Si tawii goɗɗo anndii ɓeyngu mum ko haylotooɗo, hiɗa acci mo aventure, wota a aru tun fuɗɗoɗaa juulugol, yahu taho salligoɗaa. Ko honɗum woni yahugol salligo? Yahee taho ka labtaane, waɗon analysis, waɗon analyseji ɗin fow, anndaa way. Si on tigi non salike, wota a juulu ɗon. Sabu hannde gooto anndaa ka heɓata ñaw. Hannde ñawuuji ɗin hino wa'i wa ndiyan. ɓee sonnaaɓe wonɓe waɗde ɗum ɗo yo ɓe hulu Allah. Wa kadhalika kadi worɓe ɓen. Ɓe tawata hiɓe acci rewɓe maɓɓe ɓe yaade yiida e rewɓe goo. Wattanen yila en fow. Rentoɗen Allah walla en, conndi daɗii woosi ndi haɓɓi. Wallaahi, en fewndike e jamaanu hulɓiniiɗo. Si tawii gorko anndii ɓeyngu mun no fijude, o waɗaali ko Lislaamu on wi'i kon, oo ɗoo o naatataa aljanna, sabu Nelaaɗo no maaki, "Illa an yatuub." Naatataa aljanna on gorko mo hiranaa ɓeynguure mun nden. Hiɗa yi'ude fotooji ɓeyngu maa e worɓe jananɓe. Ronkaa wi'ugol mo yo o accu, ronkaa hollugol mawɓe maa ɓen, maa ronkaa hollugol mawɓe makko ɓen. Ammaa si tawii wonii mawɓe maa ɓen hino woodi e maɓɓe wuuruɗo, si a wi'ii ɓe ɓeyngu maa no waɗde ɗun ɗoo, yo o accu, si o accaali mi accitay mo, a nanay neeniraaɓe goo maa baabiraaɓe goo hino wi'a si a accitii oo, haray en haɓii aduna e laakhira. Piiji goo hino woodi ko fewjinatee, piiji goo no woodi ko say waɗaa woo wowlee. Wata a ƴaggan mawɓe maa ɓen, "Wa qadaa rabbuka an laa ta'buduu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana." On tigi ko yo moƴƴo e mawɓe ɓen, kono non si gorko anndii ɓeyngu mun no ƴettude paɗe mun ɗen yaha waaloo ɓaawo gorko goo, yumma maa wi'ii yo a muñño ɗun ɗon, ɗun ɗon si a woopii ɓe e ɗun ɗon a winndantaake bakkaatu. Ko woni tun wota a jaabo ɓe, ko yo a teddin ɓe. Piiji goo hino woodi, si a anndii debbo maa on no haylaade, a wowlii, a jeejii, a rewi reweteeɗe ɗen fow, ɗaɓɓu goɗɗo goo. Yaltataa e hunduko an aduna yo a accitu ɓeyngu maa aduna, kono ɗaɓɓu goɗɗo goo. Wallaahi, hannde ka fewndiɗen ɗoo hulɓinike. Jiiɓordu ndun ɗuuɗi e cenɗe ɗen fop. Ko toriɗen Allah, yo Allah surru en aduna e laakhira. Rewɓe goo hino woodi ɓe tawata si moodi maɓɓe no aventure, woni ko Europe, woni ko Amérique, woni ko Angola. Si ɓe anndii ɓattike ka moodi maɓɓe arata, ko ɓe yaade ɓe pikoo, pikiir mo tawata e nder 1 an maa 6 mois maa 3 mois. Si gorko on arii juulii ɗon haa ronki fus, yi'otaako résultat. Woɓɓe yaha ƴetta comprimé. Woɓɓe marɓe feere seeɗa ɓen waɗa appareil. Kala sonnaajo janfiiɗo moodi mun ngon senngo ɗon, yo a anndu ko a darnoyteeɗo an tun, Alla lanndito ma. E ɓen wonɓe waɗde ɗum fow ko wonɓe e fijude. Ko woni non a suuɗoto moodi ma, suuɗoɗaa esiraaɓe ma, kono non a suuɗotaako Alla subhaanahu wa ta'ala. Nde accataa paykoy koy ɗaanike maa koy yahii ka lekkol, maa a accii ɓe ka suudu, njaatigi maa nodda ma, a hulaali Alla, a hersaali julɓe ɓen, a hersaali ɓiɓɓe maa ɓen, tawa ko yaa yahu ƴettaa ko ɓuri teddude kon e maa, weeɓitanaa ɗum gorko mo tiggaama. Tawa ko gorko maa on woni e yoɓude luwaas, subhaanallah. Kanko woni e soodude ñaametee, kanko woni e holtinde. Si hoore muusiima, ko kanko ñawndata, kono tawa an hiɗa janfaade hoore maa, hiɗa janfaade mo. Ɓee waɗooɓe ɗum ɗoo yo ɓe tuubu, ɓe laɓɓina tuubuubuyee on, ɓe ninsita ko ɓe waɗi kon. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallama maaki, "Man taaba, taaba Allahu alayhi." Kala jaɓuɗo tuubugol, o laɓɓini, Alla jaɓanay mo tuubuubuyee on. "Attaa'ibu mina dhanbi kaman laa dhanba lah." Kala laɓɓinɗo tuubuubuyee makko on, o wa'ay wa mo waɗaali haa hannde bakkaatu. Ko honno debbo huloowo Alla subhaanahu wa ta'ala, jommbaaɗo, marɗo ɓiɓɓe, hannde ko ɓen ɓuri wonde e waɗude piiji goo no ton. Woɓɓe hara no mari ɓiɗɗo gooto, woɓɓe ɗiɗo, woɓɓe tato, woɓɓe nayo. hara hiɓe yaade ƴetta hoore maɓɓe, jonna ɗun njaatigi maɓɓe. Ñande moodi maɓɓe noddi o, "Enee koto kaari, ko honde tuma araton? Enee koto kaari, mi faalaama on," tawa ɓernde nden no hutii ɗenngal ngal. Hara ko ɗun woni, si ɗon faalaa on maayay ton, si on faalaa wata on aru aduna. Ko haaju mon, min wallee lan tun dépense ɗin ara. Ko mi ñaama min e ɓiɓɓe an ɓen, mi yaha ka njaatigi an. Hannde worɓe buy no jarriboraa ɗun ɗoo. Si tawii wonii gorko anndii debbo ko haylotooɗo, si a waawataa mo accitude, jombu goɗɗo goo. Goonga ko Moodi Haaruuna Pese, yo Alla yurmo ɓe, yaafoo ɓe, wi'unoo kon, ko mo goota turbanta latu aani, naa mo ɗiɗo maa tato haa nayo. Haray hulen Alla en fow. Naa non rewɓe ɓen tun, ko en fow. Woni enen worɓe ɓen e rewɓe ɓen. Woodi qissa mo mi sifantoo on, qissa mo tawata ko qissa yurmuɗo, insha Allah. Fii no gasa kala sonnaajo wonɗo e waɗde ɗun ɗoo, yo oo qissa ɗoo wonan mo ibra, yo wonan mo kaawasuye, wonana mo waaju. Wonno sonnaajo mo tawata ko annduɗo wuurii seeɗa maayay poomaa. Sonnaajo mo tawata himo waɗi Alla yeeso makko, waɗi Alla ɓaawo makko, fanɗii hannde sifa ɓen rewɓe. Ko honno debbo waawi ɓornagol paɗe mun, nodda kopen mun, inna habbo lan miɗo yaade ka maa? Ɓe tawata ko ɓe ɓurata hulude Alla ɓen, ɓe adda gorko on ka galle moodi maɓɓe. Ko ɗun hannde ɓiɓɓe buy no fembeede. Wallaahi a taway, yaa subhaanallah. Hino woodi mawɓe, hari kamɓe si ɓe jibinanaama, ɓay hari ɓe nanii debbo on fijay, ɓe wi'ay sonnaajo on, "E enen yo mi fembu, yo mi fembu." O inna fembe. Parce que ko neeneejo anndi baaba ɓiɗɗo mum. Ko ɗun portooɓe ɓen ɗoo, wonde sa innii ɓe ɓiɗɗo maa, ɓiɗɗo maa, o inna no, a anndaa si ko an woni ben maɓɓe. Ko neene maɓɓe anndi ko hombo woni ben maɓɓe. Hannde ɓiɓɓe buy no fembeede, tawa wonaa ben maɓɓe woni ben maɓɓe, hara ben maɓɓe no ton. Nelaaɗo no huɗi kala debbo heɓiduɗo e gorko goo takki moodi mum, si o tuubaali, lette sabbiiɗe mo ɗen yawmal qiyaama ko Alla tun anndi. Debbo moorotooɗo mees, honɗun moorantoɗaa mees? Naa moodi maa wonɗaa e mooranaade mees, ko worɓe jananɓe ka yaasi. Si ko moodi maa kadi wonɗaa e mooranaade mees, anndu hino harmi. Hiɗa gomɗini Alla, ɗa gomɗini Nelaaɗo, ko ko mettata Alla kon, metta Nelaaɗo kon, ko e ɗun wonɗaa. Ko honno yiɗirtaa goɗɗo, saloɗaa ko o yiɗu, ko o wi'u maa kon? Ko honno yiɗirtaa goɗɗo, ko o yamir maa kon fow a sali, ko o haɗu maa kon fow ko e ɗun wonɗaa? Rentee mooragol mees. Hulee Alla, accee mooragol mees. Hulee Alla. Ɓee rewɓe wonɓe e mooraade mees, mi yewtay on ɗoo qissa goo, oya qissa mi yewtaali mo taho. Wonno sonnaajo moorotooɗo mees, o waajaa haa ronkaa, o jaɓaali. Ñannde goo o fokkitii e Nuit Blanche, tawi ko réception, o ɓornii haa moƴƴi, meesiji ɗin no hewti ka ɓaawo. Goreeɓe makko ɓen hino anndi no woodi musique mo o yiɗunoo, si tawii on musique waɗaama, a inna si goɗɗo pikaama e ngaandi. On yahi wi'i dijeejo on waɗanin musique kaariijo, lan jogii ɗoo goreejo, si on musique waɗaama, fow daroto ndaara mo. On no jooɗinoo, no joginoo kaasihun mun no yara. Ɓay o nanii on musique, a innay si misirwal accitaama. O pallitii ɗoo taho, ɓay o cikki ka kaametee ɗon. O yeƴii ɗon haa Alla inni malakal mawti, ya ƴettana lan ruuhu oo debbo ka woni amude ɗon. Ka o piitinoo ɗon, on ɗon o immitaade ɗon woo nde ɓe mooɓi mo, ɓe fewni mo, ɓe naɓi mo ka morgue. Meesiiji ɗin wa'uno wa jolokkowol, musiɓɓe julɓe. Ɗen anndi jolokkowol si koolondiri, jolokkowol, si ɗun koolondiri. Ɓe tawno ko maa ɓe surrida mo e meesiiji ɗin. Si ɓe wi'ii ɓe fembude mo, impossible. Tawi sukundu ndun wa'i wa blende, kono non anndi si tawi blende ɗun ɗon no weli ittude. On ɗon o immitoyto yawmal qiyaama hara meesiiji ɗin no ka ɓaawo makko, iyaadan billah. Toroɗen Alla yo Alla okku en battane moƴƴe, tuuben, en fow men hiɗen mari bakkaatu. Kulluna dhunub, kullu ibnu Adama khata wa khayrul khata'ina tawwabun. Tuuben, kala wonɓe e mooraade meesi yo ɓe accu, kala wonɓe e yawgol fijindaaru yo ɓe tuubu, ɗoo yo mayde nden weddintinde en. En anndaa ko nde tuma maayete no gasa, ane aroowo hara enen ɗoo buy e men maayi. Hara non hiɗen duumi e waɗugol ɗi bakkaatuuji ɗoo. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.